Pisual, N pasa so pa N faze 3 purgunta. Bu sabe kuzê k'é amor, amizadi i konvivénsia? Metadi di algen mundial ka sabe kuzê ki kel 3 kuza li siginifika. Bu sabe kuzê ki é ser un kazal? Hum-hum. Munti algen oji en dia sta djuntu pur konviniénsia ô pur interesi ô pamodi ta stadu. Munti algen oji en dia ta faze séksu pamodi ta fazedu, alvês sen prazer. Ispisialmenti pa nhas gentis di Europa. Es es dia li propi N ten ki ta abri un skuadra propi pa resebe kexa po. Ta resebe kexa di Europa mutu txeu dimas. Ah! Nha genti, nhos toka postura, kazal, un bes era kazaba, kaza ti ki a morti nos sipara, gosi é ti ki kornu nos sipara, é ti ki facebook nos sipara. An? Sô nu valoriza kabesa, nu valoriza kel ki nu ta xinti. Bu ta odja algen ta manxe ta trabadja mo limaria, konstrui inpériu na tera, na fin bu inimigu ki ten kume. Midjor bu trabadja, bu vivi, pamodi dipos di vida ka ten vida, ka ten. Bu ta odja algen na Europa ta manxe ta trabadja mo limaria, ta ben fase kasa na Kabu Verdi, manda karu. Ago, inpurtanti ki konstrui bon pilar di bu kaza. Bu kaza sta sen pilar. Ó ki N sta fala di pilar di bu kaza, N sta fala di kazal, mudjer ku maridu, konvivensia. Konvivensia oji en dia sta fraku. Pesoal nu dexa kel kuza, kel mesmu rotina tudu dia, manxe, trabadja, kaza, trabadju, trabadju, kaza. Fin di simana, Maridu sta la ku amigu, mudjer sta la ku amiga, na fofoka na tilifoni, xintadu na sofá, maridu ta oia djogu, e e txiga noti ba pa kama, lonba na kabelu, da kunpanheru kosta, kel otu manxi madrugada ba trabadju, kel otu labanta sedu ba trabadja, ben ben tardi, ben txiga deta, kansadu. Alvês ta ta da un stau stau pamodi ta dadu. Alvês ta da sen prazer. Pesoal nu dexa kel kuza li. Nu muda rotina di vida. Tra un dia pa bu pa pesoa ki bu sta djuntu ku el. Leba pesoas ki bu sta djuntu ku el, bu pesoa. Nho ba kume un pastel la, mas pa la, nho ba namora mas pa la. Nu faze un rotina diferenti. Ka meste gasta dinheru txeu. Sinplismenti, bu ten ki ta faze kel kuza ki bu faze kantu nhos ta namoraba. Oji nhos sta déntu di kaza, má nhos ka dexa di ser namoradu. Nhos dexa di kel kuza li. Un planta, óki bu planta-l, bu ten ki ta rega-l. Nu rega nos planta tudu dia. Sin! Abo imajina bu manxe faze mésmu rotina bo ku bu parseru, nhos ta kansa. Spesialmenti mudjeris, ó ki ómi ka toma atitudi, toma bo. Amor, oji nu sta djanta fora. Ah, N ka ten dinheru. No, nu sta ta sai, nu sta ta bibi un sumu la. Bu sta bibi un sumu, N sta bibi un sumu. Ah, N ka ten dinheru nen pa un sumu. Ok, nu sta sai, nu sta ta pasia na kalsador, nu sta ta konversa un poku. Ah, N sta kansadu. No, nu bai, nu ba anda un poku, nu ta rilaxa. Ó ki nhos kumesa anda na kalsada, ki nhos kumesa konversa, aê, amor ta kumesa resisita, kel planta ta kumesa rabenta. Ma manxi lonba kunpanheru na kabelu, alvês nen ka ta lonba na kabelu dretu, nen ka ta kaba, pamodi amor sta na kabadura. Nhos dexa di paranoia, minis. Kuza é pa rega tudu dia. Ka nu fala so di dinheru, nu fala di kel ki odju ka ta odja, ma korason ta xinti.